Shalom, horas madihita. Masuk mahita di parmingguata, ima minggu papituhon dung trinitatis. Tapasada marohata, jala martangyang mahita di bagasan rohata. Tapukama parita endesian buku ende nomor 10 ayat sada dohot 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Songonot dohatani Tuhan Yesus, martua maka nama uas male midahati goran, ai pabusuron na donasida, martua maka na ias todi, ai idaon nasida do debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Upangi dohami tuho sailehon matuhami tod dini hasitongan dohot dame. Asa takka subotohami nasa lomo ni roham. Jala uru pimahami mangulahoni sian nasa gogonami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Dohamuna, ai
hatani debata nagabe patik dihitas di mingguan imana nienet sian poda bindu opat ayat 10 tolu 110 opat. Tangion hamu mahatani debata marsi tio pantu pangajaran maho unang marsi tadingi sai tio pimai ai ido hangaluamu unang paihut dalan yaka parjahat jala unang mardalani ho didalani parjahat songoni mahatani debata atong rap mangidugugu mahita siatuata lau mangulahon nahom bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patik mi amin. Tatopo tima dosata ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus odo debata pargogo na satu dosan sitopan nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahulahami marhitesian pangalosian nami di patikmu ima marhitesia tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakateon nami nasoture Rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hau nauhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuai ngalani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus turohan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matot di parbadaya itu rohan nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati guran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan nasora sudah. Na pinar baga-bagam diakan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringat tu hasasan ni dosa. Molo tong adong manangise namar dosa. Adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tog tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do itaringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debatana digijang. Amin. Marede.
Atani debata nagabe turpuk di hari mingguon imanani enet sian parjamita bindu 2 ayat 10 walu saat 20 tolu. Parjamita bindu 2 ayat 10 walu saat 20 tolu jalata jaha mamargati sorin. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulau niaka nahu hangaluton di hasianganon ala ikon tadi konok kudoi di jolma narosian pudiku. Dungi marbalik marohaku naing marpadelean nian mida saluhut ulaon akanahu hangaluton di hasianganon. Ayah namar parseole ni jolma sian sude ulaonna dot sian dodam ni rohana taringo tuna hina ngaluton di hasianganon. Songoni masahatna martua doakan atu mangihon natani debata jalan nau peopsa. Amin. Marede. Taha tidak ko maha porseao tai songon ahina tidak ko ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jawa ido ama pargogo na satu dosan nati no palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianti tondi perbadia adorang sababuhan ido to hatta natu maon na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang natu atu anur turu dum tetanom nama mengulak mengulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahud dulu siamun ni di bata jauba amanai pargogo na satu dosani di simai bana pai memulak sogo tetanon mangumui alak nama ngulu dot namate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani alak Kristen akan nabadia dot tiatai namando mulak mangulu do sogot daging ni halak namate dohot yang uluan nasora sudah amin. Tapi gema tikting namasa di huhut diuduti dotang yang pangodianon.
Sabigima tikting ni huriata di bagasan saminggon. Na para jolo guar ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu papituhon dung trinitatis do topik habisuhon sian gijang. Na paduahon pakubasion ni padita fungsional. Sadarion minggu 31 Juli 2022 padita fungsional HKBP Mampang Perapatan padita Dorinda Sitopul STH Marhobas di HKBP MT Haryono na patuluhon pertangyangan sektor di hari Selasa 2 Agustus 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB patu paut taro pertangyangan sektor di sektor 2 di keluarga G Siahaan Boru Pasaribu Maringanan di Gedung Serbaguna Napahopaton Patanakon Hatani Debata Manang PHD di hari Rabu 3 Agustus 2022 pukul 10 WIB naing patu paut daro PHD lansia Maringanan di Gedung Serbaguna nisosohon matusude lansia Asaria Mahita Madohoti PHD di hari Kamis 4 Agustus 2022 pukul 10 pitu WIB naing padu paut do PHD Paropuan Maringanan di Gedung Serbaguna nisosohon matusude Paropuan Asaria Madohoti PHD di hari Sabtu 6 Agustus 2022 pukul 10 pitu WIB naing padu paut do PHD Remaja Maringanan di Gedung Serbaguna nisosohon matusude Remaja Asaria Mamadohoti PHD napalimahon merangkai bunga altar di hari Sabtu 6 Agustus 2022 pukul 10.04 WIB Maringanan di Gedung Serbaguna naing patu paut do kursus merangkai bunga altar diakka peserta naung mendaftar asaroma hita na paunopon pesta Gotilon 2022 pesta puncak Gotilon ni Huriata ima di hari Minggu 2 Oktober 2022 mar perdomuan tusi di patu papanitia Gotilon 2022 do pencarian dana dalam laho mangurupi ulaone di patu pado basar panitia sektor dohot kategorial sadarion Minggu 31 Juli 2022 naing padu paudo basar seksi Naposobulung kaus Gotilon hargana Rp100.000 20 per sektor payung Rp100.000 20 per sektor celengan keluarga rohot silua sektor pinabotohon tu sudi panitia sektor asa tapasahat mahasil laporan sektor tu panitia Gotilon asa bui di wartahon di hari Minggu 7 Agustus 2022 napapituhon peliat tujulu di hari Minggu 7 Agustus 2022 naing padu paut tado pelian tujulu bahen tupak tu pembangunan rumah dinas pendeta resort HKBP resort Sihobu distrik Tolu Hubang napawaluhon kenaikan kelas sekolah minggu hobar tu program sekolah minggu 2022 di hari Minggu 7 Agustus 2022 naing padu paudo per mingguon gabungan dohot kenaikan kelas napasiahon marguru bahasa Batak hobar tu program Dewan Diakonia seksi pendidikan di hari Minggu 7 Agustus 2022 pukul 10
10 sada lewat 10.05 WIB maringanan di gedung Serbaguna naing patupaudo marguru bahasa Batak diak karuas na naing madohoti buima mendaftar tu situa Agustinus Simajutak na pasapuluhon maka tidakon haporsiaon pinabotohon turuas HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 14 Agustus 2022 pukul 10 sada maringanan di gereja patupaudo pertemuan calon parguru malua tahun ajaran 2022-2023 Rap Natoras Dohot Padita napa 10 sadahon perheheon napa sebulung Khobar tu program napa sebulung HKBP Mampang Perapatan 2022 ima parheheor NHKBP panitia parheheon napa sebulung patupahon kegiatan rumang ni uleoni pra parheheon ima na parjulu di hari Sabtu 20 Agustus 2022 pukul siawib maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan naing patupaudo cooking class mangaloppa pendaftaran melalui link NHKBP pendaftaran na lumabat 5 Sabtu 6 Agustus 2022 na paduahon di hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan naing patupaudo beauty class NHKBP manang kelas kecantikan pendaftaran melalui link pendaftaran na lumabat 5 Sabtu 10 Agustus 2022 pinaboto tusude remaja naposo dohot paropuan asaria madohotisa ibadah liturgi variatif HKBP Mampang Perapatan Khobar tu hasil sermon perhalado HKBP Mampang Perapatan nah di hari Jumat 24 Juni 2022 doh di hari Jumat 22 Juli 2022 taringot tu ibadah liturgi variatif HKBP Mampang Perapatan pinabotohon ma tusude ruas ni huria ibadah alternatif ta tapatupa mai sehali sabulan mamuka mai di ujung ni bulan Agustus HUT RI ke-77 papitu-puluh-pituhon Khobar tu program gereja HKBP Mampang Perapatan tahun 2022 ima HUT RI ke-77 tahun di hari Sabtu 20 Agustus 2022 maringanan di HKBP Mampang Perapatan naing patupaut tado kegiatan kategorial ama parupuan naposo remaja dohot sekolah minggu pinabotohon tusudi kategorial di tahun kesehatan HKBP ria mahita laho madohotisa ibadah puncak anak sekolah minggu di hari Minggu 31 Juli 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Marpikir HKBP naing patupaudo ibadah puncak anak sekolah minggu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sermon Distrik Walu HKBP Jakarta di hari Senin 1 Agustus 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Marpikir HKBP naing patupaudo sermon pelayan penuh waktu Distrik Walu DKI Jakarta ulang tahun kelahiran perhalado dohot turuas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon di Lokhatani Debata
di tangan nasia mudo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon poda tulu ayat 16 perhepengon terlampir akka pilihan hamulateon dohot na asing naso jinaha di tiktingon taidama di harora acara na adong dihitabe so ngani matikting ni huriatta di bagasan saminggon tuhat tama masuk tapos ada rohata martang yang mahita mauliate dohot puji-pujian di pasah rohanami tuho di ariot Tuhan di salah dohot tolong ni roham na doktong madongani hami bui hami marpungu di bagas munabadion di bagasan perminggu di manuguron Tuhan di bata manami sadokin nai di nanay mabigi hatam nabadiay hami Tuhan na pinasahnya mang paditanami torangi rohan ang dohot pikiran nami asang diat hatam nabadiay bui huat si hami jala bui hulahon hami hobar tungulu nami si ganung pari Tuhan di bata manami na mangidudupi hami Tuhan di sudi program ni huriam di bagasat caminggon di PA pertangyangan dohot akana asing tuhuru pasahaton nami Tuhan na sahoma na patuluconi boy martupa dohot denggan Tuhan di batama nami na mangidudupi hami Tuhan di sudi ruas ini huriam na di bagasat caminggon di namarulang tahun na sida Tuhan ngadilihon ho gajang ni umur Tuhan tabay manangaka sila siniroha tujuluan nyarion yak kana marsahit Tuhan pamalum sahit na sida marhite-hite ubat na pinakena asabuy hami diari na mangihut Tuhan buy marpungu tumangihon hatam na badiyay Tuhan di batama namin na mangidudupi hami Tuhan di hari terakhir Tuhan na dalam tabakopit di negara nami Tuhan mangidu hami Tuhan pada umay sahitisian negara nami Tuhan asabuy hami mangulahon na kaulahon nami di bagasan hahipason Tuhan di batama nami jol managari duhami Tuhan dak tagamot samarlauk dosa di baheni jumuluse sadusa nami nagudangi asa unang alantara bapasu-pasum na naik sepahatompe duhami asi roham marhite-hite anakmu Yesus Kristus si pangulu hami amin. Huhut papungu pilihan na perjolo mari dihitasian buku ende nomor 480 sada.
dameni debata nasumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat di Jakobus tulu ayat 10 tulu saat rodia 10 habisukon nasiak gijang hisehamu nabisuk jalan napatas meroha siadingkan ni parangena ma di patari dahon ibana akka ulaonna marhite-hite halabohon ni habisuhon alai molo ditiup hamu pangiburuon napait dohot hatok karon di bagasan rohamuna unang ma puji hamu dirimuna maralohon hasitongan huhut mergabus dadai habisuhon naros yang gijang nasiat tano doi siar rohani jolma siar sibolis ai ia disi pangiburuon dohot hatok karon disima hagaoron dohot sadok ulaon hajahaton alai anggo habisuhon nasia gijangi sadok nabotor doi olo merdame labok pangoloi gok asini roha dohot parbue hadengganon do sian hagangguon nang pangasihon alai di bagasa dame do disaburhon parbue atigoran diakana mangulahod damai soni masahna di takadongan sapur siaon di suraton apostol Jakobus do suraton taringok tu habisukon nasiang gijang manang hikmat sorgawi hikmat yang dari Tuhan dohot hikmat ni portibi habisukon ni jolma bisuk-bisuk ni jolma bisuk-bisuk ni portibi do bisuk-bisuk ni sibolis tentu adang lo latar belakang ni si Jakobus manurato suraton ala di ida ibana jala di bereng di tangi hon ibana gudang ajol mai mamake aka bisuk-bisuk hajol maon ne mengguturi memprovokasi bahkan holan menyombongkan diri mabaina sahira napistar jibana imana sisukunon alai makorhod do itu aka perbedaan pendapat gabe tubuh aka pertukaran perbedaan do perpecahan dihuriai alani nang hita saluhutna soni do na di jalon ni Raja Salomo doh nanak tazalo ditikion bohado asa habisukon nasya gijangi sahat saor maringat dihita ala godangadon inna akka habisukon ni portibi na tanpa tasadari bisuk-bisuk ni sibolis dui na masuk toroha do pikirata baru banot tame beda honi amangate baru banot tame beda honi nang na perjolo mulo diturbukor dirokon hikmat setan bagodang do na so setuju adang do hono namang perditanami hikmat mulo sesibolis do inate ali alkitab do madokon alkitab madokon adong menafsir badokon mai pistar-pistarnya setan atau pengetahuan atau manang hamaolonnya ke sibolis ali anggo diturbukor idok do tong hikmat do ala hikmati berupa bisa mempengaruhi kehidupan izolmai gabe yakui izolmai bana dia mai perjolo habisukon ni sibolis menggoda mempengaruhi manega izolma ima tu si Adam do si Hawa betul-betul lo terpengaruh si Hawa sadari dipangako perbuan ni hawon ay makan sadari saat ini kini di sini
tidak menunggu lama. Sadari di pangako parbui ni hawon, botomu ma nadingga do naroa, jala dus sodoh debata. Itu hikmat luar biasa. Puasa boy, songoni belgeni pengaruh ni si polisi, bah memang Lucifer dodah. Ai gijang ngijol mah kan, ai malaikat di tangan kanan ni dewata, kepercayaan orang malaikat yang paling dekat kepada Allah adalah Lucifer. Allah ni zonokna, ala gudang di boto ibana misteri huaso ni dewata gawe nang memberontak mangalo dewata ibana. Iro sa didebuhun, berarti dia orang paling berbahaya, orang paling hebat. Mulu di kepolisian no propam namamu. Ini hebatnya. Maka jabatan-jabatan penting namanya negara, naik Kapolri nama. Jadi harus hati-hati. Sadari di pangako, ada dua tong hawi dah. Nasidot lebih. Sadari di pangako, ikom menguluh sing lilingna. Wah ini berbahaya. Gabi bui sarupa dok debata jolmai, dang mati ban. Wah ini paling berbahaya. Alaima idok si polisi, hikmat dari setan habisukon ni si polisi menggoda, mempengaruhi otak, pikiran manusia. Jala sampai sonari mengulir si polisi amang hinang hati-hati. Ditawarkan hal-hal yang bisa mempengaruhi mangna teknologi pe, mangna aha pe, isi gaya do pikiran. Dakolat tu si Hawa, dakolat tu si Adam. Tu Yesus sendiri, iblis itu berkata, rubahlah batu ini menjadi roti. Alam Yesus kan puasa mana? Diuji iman, diuji perdagingannya, ketahanan tubuhnya diuji, komitmennya, disiplinnya. Masalah si pangan sinumun. Besong ni mara si polisi menguji kita teh. Di mana gudang akar ditakupkan, masalah perut kan, abu emak, korupsi mak, ayah dong dori hoaso, baem malomoni roham, wah ditawari dong muse Yesus waso bereng mak, Yerusalem, nahor nobon ini tuh, oleh tata seduluk sioni bu. Wihoma studio, wihoma portibio. Ditawari do tuhita jabatan, ditawari do keamanan, tibung mak sebiluk pergi jangon, ai takupon ni suruh-suruhan itu, tak mahu. Segala cara dibayan si polisi mempengaruhi, bahkan seakan-akan sangat enak, tabu. Sangat mudah, sangat meyakinkan. Alai didokon hati-hati hidup si Jakobus. Arong do habisukon si bolis mengulak karejo nuaing dison sadarion. Totong di portibion saliling arong di portibion. Alak napor siai baik kebui ma menjaga diri ya deh. Kona gua mah porsian. Adong do habisukon manglidok di bahasa Indonesia hikmat nafsu kedagingan. Tabu ilah daging tahu ditawari. Tabu. Dia mah pertama habisukon hikmat nafsu duniawi, nafsu kedagingan ditawar atu si Daud. Tor disuku dohai pengawal. Aise na tinggal di bariban. Na di jabunan, ise na tinggal isi. Basi bibit seba raja nami. Aise istri ni si Uria raja nami. Joy mana dah saunari. Atau dokon urusan kerajaan penting. Betul roda tu. Orang satu lang. Romak nak kan? Beh, apalah haro kerajaan tu anang borngin. Urusan penting. Siapa yang bilang? Raja Daud.
Betorodo da si metu ni. Gati bajum. Ju razaiho. Perlu inda. Ma polos di solomokan. Ape parumen na di tangi boto na nengahan amasa. Alai malo di rokon disuruh razai gati bajum. Na bagaki pakai. Baju namar gereja pakai dah. Manang baju Natal mi pakai. Bawa murado tong dah. Sebelokan betul igati tong baju nana bagaki. Tang leleng. Masa mana masai melubuk-lubuk tu matartok ngisi urio. Tang be tenang be bana. Nang mulak, nang dang, nang mulak, nang dang. Main awaho ina rongan. Sudah bu berasaku bah. Nang nasing mana masai. Masa itu si Salomo ala kuaso raja nafsu kedagingan, nafsu serakah membunuh Adonia, saudara sendiri na berbeda ibu. Allah ibana harus menduduki tahta kerajaan, jalan membunuh seorang pengawal jenderalnya. Rodo makna mangorai, tuk salah amang lakamon, apa kuda kuis trimon. Enggak song na suko ijebon. Asa limarpung kaya nakone basong negeri jauh mabuti marmeam. Arang namar lari tu sana, ang namar redde sa. Balas ron ni situ, ni Salomo gudang anak naukan. Inatanay sa gok putih. Nga salon. Ino makne do sutung namar dosa do. Anakuin, lomo rak ko mereng buru-buru na. Bomma nafsu kidang ina bagudang namar lomo rohati. Aliaha maujungna. Ulai resah masyarakat, resah pengulian huria. Tegas medokon Salomo kau sudah salah. Istrimu itu sudah terlampau banyak dari agama kafir. Patung-patung sudah dibawa ke istana, di setiap sudut kota sudah ada patung. Kami akan demo menghancurkan itu. Dihancuri ma patung-patung ni. Keburu ispiraud do. Adong ratu sebasian bagian Afrika Selatan. Lem gejang ma kehancuranon, memberontak ma anaknya Yerobeam pecah ma kerajaan Israel Utara dan Selatan. Perang di mana-mana. Ratu Seba meninggalkan dia, menangis. Video ibana. Aina lau salpu do ape kisisia do. Son nama jaring elugu do ape amang enang na mengulun. Lu jauh pacong-jong istanaon. Lu jauh pacong-jong bagas suron. Ape sude mana dikonau. Tu dia na mau. Dangol nai ngolukon. Tak sude ape berhikmat na hulahoni. Hikmat kedagingat do godang. Piga mah hikmat na sedebata. Paling mahulan na menguhumi dua inaina na mati sadai anaki. Ambil pedang saya akan membelah dua anak ini. Dungi napunasa anaki mado. Jangan tuan, jangan dibunuh. Iru ibana odo omakna lematus ngona saud taktikos. Ale dihita kadang sa persyaun godang ni habisukon ni si Salomoi na sodinggan na sosiat debata atong dia do habisukon na tumibo, habisukon na tertinggi adalah habisukon nasihat Yesus Kristus. Tidak ada bandingannya di dunia ini. Tangarong tandingan na di agama manang dia be. Kebijaksanaan habisukon hikmat yang paling tinggi adalah dalam diri Yesus Kristus, di mana ada pengorbanan dirinya, disalibkan, menderita, murni, pendamai, penurut, tidak munafik, mau menolong orang, mau berbagi, tahu yang benar dan salah, mana yang baik jahat, putih hitam, mana yang menyombongkan diri, mana yang berbohong dan berdusta. Alil salil arong do begabus, arong na menyombongkan diri, arong na iri hati, arong na egois, arong na kasar, arong na munafik. Itu pasti dari setan. Bamaul do tinang ate. Be dia do amang paditanami hape nasa surgui. Be mana ta perjuak konenang, na perjuak komunai. Sabar rohamu na bergerejokan. Tu ngacip pe rohamu na be tahu mak. Pokokna namar Tuhanon. Iman di perjuak kon di perhala do nanway aktif do akan pesiun. Sabar. Be detong na sabeno gijangi. Ngame tua sabar. Adong pihak persoalan sautik
pasok pun nama kelemah lembutan nama kan, berjuang, kerajinan, ortangiang, arede, memuji Tuhan, bayiru nasa surga ida, anggona di portibio do ba masab buya dia mah, masih benar binotona, mermocak tu sama mermocak tu son, ang mana sok pahlawan, ang mana sok nobel kebentuan negeri jauh, ba macam, ba mau lihat bani tu kah? Biasanya orang kiring-kiring negeri jauh ndak ba mau lihat belum nang buat tomu buat musai bani ko, tahun persoalannya kayak bini jauh lewat tamu rupe. Airang perotu sanau, alai sana orang kiring-kiringon nang buat tokin na buat, sana orang silangonin na, bayar buat onda silang, sami gunai mati mana? Barang bejalob bena ilianate, jalob beda ngambil Tuhan. Odo dihita musai arong habisukon ni jolma nama do arong pantanganon arong ikamartaba askese kotudulukan umanobahan pantangan on pantangan ini habisukon ni jolma denang ima kana pinatorang ni kabaru betuwet kade tu dukun suratan tangan manitiari amang tanggal 3 na arina dinggan na inang marpesta hami mangulima anak bawon inang bari Selasa tong inang netiuran hari sina apa hari Selasa itu bermemudian berhebir majolma apa namanya kuno muse situ orang tua na perhangri muse bedi do sukunon napis tanah maluan ina ibu kedua mana ina muse pertangiang babu itu babi bisut ni sajol mau na tiap banget pintar-pintar si papa dua ni beligi hari ini kau makan, hari ini sembuh. Kalau enggak sembuh, hari Rabu depan saya datang ke Persea bawa parang penggal leher saya ini. Tobat juga kena dana kau nentong hari onak kan. Bisi dong barani mamenggal perlu tuh si papan sebeli gitu, wana penjara mi beda. 3 sehari, 1 mendogot, 1 siang, 1 malam. Jika ditanya istri, senyum-senyum saja. Ini mana? Pokoknya sembuh. Obatnya cukup 15.000 1 bungkus 3 sehari. Begitu dah. Manotem makacol mai kan itu ori. Tapi pistar namai. Alani neng dahona nagodangan hapistaran na seperti bion na bu hirana tarjaloroha. Bahkan si polisi mok bele-bele tibu mok si polisi. Malo merhata-hata. Malo mempengaruhi. Malo merayu sampai tergoda. Alai nang dohonan ni si Jakobus anggo habisukon na sakijang isi hamu na bisuk jalan apatas maroha sia dengan ni parangena ma dipatari daun nampak dari praktek kehidupannya. Burju mar gereja binereng bah hadir do na tahun na minggu na salpu nang hadir na tudinang orang sehat tau. Tu pesta naretor sada hadir do nang bah hadir. Oleh pesta syahadang hadir kamu. Bui mana mengutun adat. Bui bersosial di masyarakat di lingkungannya. Lo mau rohani tetangga memberi mana. Nang arung musuh-musuh. Ya dari praktek kehidupannya. Di gereja gabe teladan tiruan. Rajin. Isi hamu nabi suk jalan apatas marroha. Sian na dengan ni parangena ma dipatari daun ibana. Akaulon na marhite-hite halaboh do habisuko. Angko soyado marminggu Natal pesoro. Ini nak gudang kritik nah, olah kata dia amat tahu. Soya tadi jadi mulu hatana, orang bang kerja, orang siswa buli soalnya. Belau masih tinggal sedaya makan. Ini bekuteri ada narasi minggu, pertanyaan, punguan, amaradat, namar masyarakat semua. Itu hamorau ni. Alani itu epistel teh hamorau ni artai orang kaya yang bodoh. Na menganggap Holland arta portibio dianggap rohana ali nang marsaor ali hamoraun na setuhani persaorat do nomo nak pepogo si mana le boy ibagi na sawati kisah liperi tu gereja ibagi tu adat ibagi tu arisan beiro na hamora dah cara membagi ni ayo do gudang arta na le nang arong nanggo tergodil si godil monis do tanin ka siat dengan ni parangena ma dipatari daun ibana akaulau na marhite-hite halabohon ni habisukon ipe nang pola keras
lembut dui ro tenang dui ro tu gereja tu pada tu pedak terributi baro yuda hudul dengga sudi yulau ikator pesongoni nangkol na manggauri kator nate manggauri kator manggauri gereja manggauri parsahutaon sudi na manggauri bero hono barang nasa surgui horo amatan sebenu toru horo amatar roin beno to di pertubuna waru pertubunyon ayat 14 alai molo ditiup hamu pangiburuon napaet cemburu yang luar biasa. Dia selalu cemburu melihat orang lebih hebat, iri hati, dengki, bahkan sampai dendam, sibulis nami. Ale bulu-bulu bisa dihapus, hati-hati nate. Saya dihapus, edang arong na sempurna. Alai molo ditiup hamu pangiburuon napaet dohot hatok karon di bagas rohamuna unang madipuji hamu dirimuna maralona sitongan mergebus pembohong orang yang tidak baik. Dadai habisuhon narosia gijang nasiat tanoidoi siar rohani jolma siar sibulis. Jadi dua mete habisuko sa sibulis manang habisuko nasiat beno gijang tapi lik mainang amang habisuko nasiat beno gijang ya habis kulit otate. Lagi song kamu ke lensia habis kulit omuna be. Ingulu munon olan halabo hadami ona satuhani nama mardami tuhani kan perlas ni roha dede habisugon nasi gijang nasi tanoi doi siar rohani jolma sia sibulis ia disi pangiburuon do hatok karon disi mahagaoron do saddo ulaun hajahaton kejahatan doi kriminal kejahatan mulu di negara ini ikut di penjara doi sebenarnya alai gereja lang boy penjara hon mulu mabay nak kericuan alai yang go habisuhon na siya kijangi sadok nabotor doi olo mardame labok panguloy gok asini roha dok perbuih hading ganon dosian hagangguon nang pangasion alai di bagasat dame do disaburon perbuih hati goran nyakana mangulau dame pola hol memang ate inang ama biasa dong ulah kamu dah berdamai, mengampuni, berbuat baik, aturusi, beriman, percaya, beribadah, bernyanyi, berdoa, itu. Jadi, dang dihita sebenarnya, karena di luaran namai, angko dihita ngatahang ulu be, hikmat habisukon nasian bendo kijangi, jelatatu siakah bisuk-bisuk nisi polisi, tapadau mai, jelatatu lima hamoraon nama notong di bendo kijang, kolana di portibiota gulut oma renuan singkat nanggiat marguna margogoi di hita ganup ate inang amang sasudena hita perhalado sada keluarga besar do hita korps kuria na terus berjuang mangulaon hatani tuhani oma jamita na sampai di mingguta sada jawan amin urtangyang mahita mulai ate ali Tuhan disungguli horo amin taringot tu bisuk-bisuk ni portibion na meragami nang habisukon nya kaperdagingon jolma sibolis sonido le Tuhan di portibion nalane nunga di pas aroko to hami habisukon na segijangi habisukon sebe benwa gijang habisukon sia Tuhan san Yesus Kristus naktor di perbadia sarwasi perdamai halabo kami bu hami mengampuni rohami ka pertokaron pergabuson iri hati dingki karena masai baga dili Tuhan di bagas yang nami laning pasatami daging dohotor dinami mangasahon Yesus Kristus. Amin. Puji Tuhan ta utwa pengpelian. Amin.
Peliata malede batama nami na di Banua Kijang odo hararoan ni salut sile oleh onda dengan do naso libasa na milutus upasatami masih na nirami tuhami pilihan nami tuho sejala mega biwap na khusus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa perhasia kami pilihanon patibulun harajamu itonga-tonga ni huriam do di portibio Wahai maruhanami marhite hite tordim Assalamu tadahami gorang ni sila lehon mi tuhami Assalam kira-kira hai mandok mauliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami Amin. Manami na di Banua Kijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sesat malawani roham di Banua Tongon son na di Banua Kijang leo matuhami sadarion hanguluan siapa hari sesama dosa nami song panesa nami di dosa ni dong nomor dosa tuhami uno kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jali ramoti Tuhan Dewa Tama disodakon Tuhan Dewa Tama bohina tuho jala sima rohana midaho idopakon Tuhan Dewa Tama bohina tuho jala di pasaur madamena tutodim amin. Selamat hari Minggu Madihita.